Ja gram, ty coś mówisz. Nie, ty coś mówisz. Ty coś mówisz. Ty. A no w sumie to ty jedziesz, dobra. Jedziesz jeepem, dobra, fajnie. Jedź. Jedź jak jedziesz, nie zmieniaj auta, a później wybuchniesz i będzie zmiana. Haj! Co? Kamera filmiki. Po minucie się zmieniamy. Już za chwilę. A! Nieprawda. I już! Jaka Dajesz. fura! Już dajesz. Co to jest Lamborghini? Organi. Okej, dajesz mi już. Minuta minęła. No to pan wie. No, uważaj trochę jak Lambo jedziesz. No przepiękne auto, prawda? Kocham. Już policja jedzie po ciebie. Ła, boję się, boję się, boję się. Ja tu jedzie Elis. Ło! Skąd ty wiesz jak jechać? Jak ja nic nie widzę teraz. Kacper! Produkcja Samsunga. Lamborghini znaleźliśmy! Produkcja Larbo znaleźliśmy! Produkcja Samsunga. Larbo i wybuchło! Larbo wybuchło! Gramy na Xboxie jakby się nie Zobacz, larbo. Właśnie się wykalało. Było przychodzić wcześniej. Znaleźliśmy Lamborghini. No wiemy. To było Pagani ziomuś, wiesz. Dobra, strzelaj w każdego, to może nam nie przyjmie filmiku, fajnie. A, uciekasz policjantowi, uciekasz, zapłacisz za to. Ile punktów karnych? Ile punktów karnych, proszę pana mojego kochanego? Chyba 20. Emil, wiesz, że ja patrzę się w twój telefon i gram na swoim telefonie. Ale o kurde, schody! O kurde! Ja to tak lubię grać, nie? Że tak to głupio wychodzi. Goni mnie nowa policja. O, łódka! O, łódka! Myślałam, że to łódka. No, ty nie zamyślą. Łódka! Dawaj. Strzelaj w nią! Okej, i to koniec naszego filmiku, pa pa!